Kisah cinta cukat leubah, aneuk apalah ureueng geudong, geumeucewek ngon Bang Piah, ureueng bungkah wajah ganteng. Watèe phon geumeuola di Bang Piah geujak-jak lôn, ka geuyue bloe lé Bang Piah nibak Kak Yah saboh jagong. Nyan jagong bakar. Ya. Nah. Bak lôn hai ngon geuyue peugah keu Kak Leubah laju langsong, nyoe pat hai Kak na hadiah dari Bang Piah saboh jagong. Jagong peue nyang geuyue? Nyan jagong reuboh, Nek. Oh, beuna lôn jagong bakar. Ah, dua boh berarti. Deungoe lom. Meunan lagèe di Bang Piah jok hadiah bak mula phon, mangat jitem janda ceudah hana suah jak bak dukon. Oh, berarti gara-gara jagong nyan berarti hana payah bak dukon. Oh, hana. Meunyoe keunan jagong nyan hana payah jak bak dukon. Ya, ya, ya. Cukôp hayeue hai meutuwah cara peugah asmara phon, laju ngon geutem di Kak Leubah ngon Bang Piah duda dusun. Oh, lagèe nyan. Nampak kreueh that jagong nyan. Jagong. Geujak meu-ubat 12 pajoh lincah rujak nibong. Watèe geuwoe ék phon talah, tuha babah cupo kasôm. Ya, ya, rupa jih. Trok bak rujak nibong ka trok. Dak kali nyoe. Kaseb, kaseb oh noe ulôn peugah kisah Kak Leubah dalam pantôn nyoe nyang laén hai Abang Dola. Dak tan lôn peugah pih kah muphom. Han that kujeuet-jeuet kupeugah, han that babah tameupantôn, meunyoe geuteupeue lé Kak Leubah ka geucacah paki dilông. Nyoe kaseb nyoe. Kaseb. Cukup cacah lé Kak Leubah. Abéh. Abéh tu Kak Leubah hana muhop luwang. Nah. Nah, sekian dari kamoe, dari Pulo Dream Bekah.